Йыр-моңға бай халыҡ. Яу сапҡанда ла, ҡымыҙ бешкәндә лә үҙ алдына һәр ваҡыт көйләп буһа ла һыҙғырып йөрөй торған булған. Хөрмәтле тамашасылар, мына Хазина, Хазина йыр ижади берекмәһенә ҡунаҡҡа килде беҙҙең Башҡортостан Республикаһының Учалы районында Ҡобағыш ауылында йәшәүсе башҡорт халҡының милли ҡомартҡыһы тип әйтәйек инде. Башҡорт халҡының халыҡ йырсыһы, мәшһүр йырсыһы Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Салават Юлаев ордены менән наградланған беҙҙең хөрмәтле Абдулла Султанов килгән беҙҙең тапшырыуға. Абдулла ағай, рәхим ит, Абдулла ағай, алҡыштар. Зәлифә туғаным, бына Өфөнән дә килгәндәр. Оператор Зәлифә туғаным, әллә бүләк ҡарап киләһеңме әллә? Шунда һәйбәтме? Әйбәт, әйбәт. Ярар, һәйбәт булһа. Абдулла Солтанов башҡарыуында башҡорт халҡының халыҡ йырҙарының береһе Сибай. Башҡарыуында башҡорт халыҡ көйө, башҡорт халыҡ йыры Ҡара Сурай. Рәхмәт, Абдулла ағай. Рәхмәт. Рәхмәт, Абдулла ағай. Әйе, менә хәзер инде без программабызны дәвам итәбез. Абдулла ағай, мә бир биште, бир биште. Аллага шөкер. Менә яшен әле яшь әле. Безнең Абдулла ағай әле йырлаячакбыз, әле Мәскәүгә барачакбыз әле Алла бирһә. Чит илләргә йөрәчәкбез. Һеҙгә һаулыҡ ҡына теләйбеҙ. Артабан беҙ программабыҙҙы дауам итәбеҙ. Рәхмәт, Абдулла, менә, менә.